Langma kaisa sumudro hai, langmani sumudro-o deu kotormarokno kataiwi. Riyokte riyokte tai langma sokliya wngwi thango. Sumudro rukungo aswk jotno khlai haisengo mung swimani, kosto khlai baluo yapri mari khiklaimani, mukplik kaisa bai sumudroni deu phaiwi joto kwlangkha musiwi. Langma wngkha sumudro hai. Sumudro-o sal brum brumno twi bodol bodol doljagwi, twi bodol bai twi bodol khudawi, iyang ayang pisarjagwi thango. Twi chichok chichok wngwi tongo. Omo haino borokni langmao dukho kosto khlaiwi nukhung naithok khlaimani. Langmani twi deu phaikhe siring biring wngwi pisarjagwi thango. O swngchar sumudro hai kotorma. Swngcharni sumudro-o yapri senani didak badak wngwi thango. O swngcharni mayano katai bachanani borok himsim wngwi thango. Swngcharni sumudro-o keboniba rung kichik kwpla, keboniba rung kwrwi. Rung kwplano twiwino o swngcharni sumudrono parma wngo. Rung kwplani bagwi rung bisingni twino khipte khipte langma bai langma sokya wngwi thango. Jeni rung kwrwi boba mwtaino suriwi sumudrono jaga kwlwgo jaga kuphungo khe riyokte riyokte langma bai langma sokya wngwi thango. Langma kaisa nodini twi kochokmani hai khe kochogwi tongo. Twisa twipek miliwi-o nodi bai, nodi rutugwi thango sumudrono. Sal brum brumno kochokte kochokte lengsokha. Kha khlaio, sumudro bai malai khe kisa de niral khe ma tongno. Buroni tai niral khe ma tongnai. Sal brum brumno juar bata phaio. Twi bodol bodol doljago. Twi chichok chichok wngwi tongo. Taisa si oshanti wngsio. Ao khapangni lukusong, norok jodi ani channel o kwtal wngwi tongkhe, please ani channel no subscribe khlaidi. Paithak jora ang bai kwrwngwi tongmani bagwi norokno kha kwchangni hambai yapharo. Jotono no khulumkha. Hambai.